Aphrangsi North East Karbi Live kelang arat do-an aphan kardom pajir-iklo, kardom. Neli birta thanbangpi Sami Mirden Ingti Katharpi, tari pini Prime Time birta angton pen arjupon-ik tha. Manja ajok mahang kethek arni katalon pon. Manja Press Club hini angdeng amahang kethek arni Langvoku along ketalon pon. Labangso amei along meiphu Mongol Sing Ingti mei chepahemphu ponsi mei chari pon. Labangso amei along District Press Club of Karbi Anglong meiphu Diganta Teron lapen Arun Lekthe, Samphri Kimi ahemphu Kiri Ronghang, Manja Bazar Committee ameiphu Mohen Killing, Lumbajong LAMPS ameiphu Jameson Ronghang atum chetongdun. Mei along You Are the Light of the World pu athepi ke-en pon aputhak pherangke Abraham Tisso pensi than pajirmi ponlo. Alohi aman pen nangkachetongdun Forest Department Thomas Ingti sitame MPC kemesenji aphan lamthan tekang. Samphri Kimi ahemphu Kiri Ronghang ahin pen sitame media atum a'ot abirta kirip nangji aron haihui penang bidi sore pitekang. Halapu DPCKA ameiphu Diganta Teron ahin pen sitame MPC aphan penang ning kepathe alam thantekang. Kedamtang arni ason non kevangji lang arni ta Manja Bazar Committee Mohon Killing lapen Lumbajong LAMPS meiphu Jameson Ronghang sita MPC along kesung ahut kedorde ahut sita nang-arjapdun thipji puta MPC atum aphan ning pathetekang. Manja pen Momita Timungpi report, North East Karbi Live. Tangte non adunthu abirta arju-ik tha. ASDC, KNCA lapen KSA atum longle aron kimi kasemar aputhak Phuloni Circle asai hem athengno kachesong padopon. Ajat ason ta ador adam kepaso jongsi dokoklo tangte kedukdet atum akesung chetong nangkok titi. Sonsi kedamtang niphai 23 arni adap 11 along pen Phuloni constituency along Phuloni Revenue Circle asai hem athengno along ASDC, KSA lapen KNCA atum chelangpet pen kachesong padopon. Athe non Karbi Anglong Autonomous Council BJP sorkar pen longle mate anam kepabatpik pen ajok penang an akesung dokokji athe inglong aso atum ke kedukdet atum saidedet. Lasi medu kepabatpik pulo tangte konat pensi kipi ajakong dopo. Lasi laso kepabatpon aputhak kaiteng ason kepachedo nangji mate kepabat along chekroidun thekthe pusi kachesongpon along hang tarampon. Lapen aphisi lo tokjir pen Phuloni Revenue Circle along ARO aphan lo pajirpon. Ame, nanglitum ASDC, lapen KSA, KNCA pen dak nangcherap nangchetongdun dolo, lapen mekang ni ke lapelo, Central Committee kacherai ateng, itum along along, mate ARO office along, itum isi pinpur alo kepi aphansi chesonglo, athepi abang lalo, Karbi Anglong Autonomous Council pen, kedamtang June achiklo, medu, longle amedu kepabat, premium kadokave la kepabat, lahai aputhak abangke, Karbi Anglong arat aphan keduk kelang arat aphan abangke memepinlo lake. Longle kepavi, longle kepavi aphansi labangke, kapap ke longle ni aphansi labangke klemlo. Laso aputhaksi ilitum atumi 22nd November Diphu along tame itum dhorna papadolo, memorandum pilo, Honorable CEM, Autonomous Council a CEM, Chief Executive Member Tuliram Ronghang aphansi itum lo pidamlo, lasi laso pen kita ketok tame nen noi tame dak ARO office la tame ARO aphan tame pidamlo, alangli authority aphan Karbi Anglong Autonomous Council aphan kepale aphansi pidamlo. Alamsi abangke lalo, la medu kepabat abangke Karbi Anglong arat dak kedo barim kado itum abangke chedondunde. Laso aputhak iklo abangke. Ali nonsi a-program abangke nelitum dengbom. Atumi si pi itum lo picheng la. Memorandum pidam sami. Pen pini second lo, pen ke Hamren district ta dopo, Bokajan district ta dopo, along tin nami itum padoponpo. Lasi laso reply abangke non. Phuloni pen Longbamon Ingti Kathar report, North East Karbi Live. Tangte non adunthu abirta arju-ik tha. Dak Desoi Rongpi arong, Longsing Rongpi ahem, SGB ahem, alangli jotai along, lasi pini lamvoi kachipi aphan alangli paper media akehai atum aphan sita neli lamthe chethan unde aphrang alanglitum aphan ta dak SGB atikup along ahong jotai along kevang apot alanglitum aphan ta neli suri suri akardom pi pen suri suri akardom pilo alanglitum aphan. Lasi pini Kuni achiklo tarik 22 arni meeting pedo pu, Desoi Rongpi arong pu. Sita rong asar pen pu-an neliphan nangpipon sita neli laso arni kangsamsi meeting kedo pu ajo pu sita neli bang laso bang thekdunde. Chinidunde, sita angbong pini Phaikuni tarik 24 arni. SGB mate Sorkari Gaonbura alangli ethe theni kechok amde pen neliphan ta laso alam kachikiburji mane lam rat along kechok amde alam anta alangli kadokave chepekeng thuji lapen lamboi kachipithu chok amdedetlo pu laso alam alongsi pini neliphan ta dak Desoi Rongpi ahem, Longsing Rongpi SGB ahem along neli ta chetongdunlo. Lasi halaso arni alangli kechokdam kechok amde seta nelitum rong asar rat ta nelitum thekdun-et-e. Si alanglitum meeting nangpado pu. Seta neli rong asar hoi pen seta thangnat ta chinidunde. Rong asar do-etlo pu abangke kali, lasi non kevangji arni kechok kechokche an seta lason abang kalidet nangji. Mei meeting kedo pulote ilitum adapsi do nangji, lapen rong rup asar dovek nangji. Lapen ilitum laso meeting kedo adon adon seta ilitum ahokpet pensi do nangji. Madu alam bat avedet nangji, lasi nelitum rat hoi pen neli rong asar pen kepu ke alangliphan chokchedetlo. Seta neli kadokave paper media atum angno, si media atum angno neli choningridunlo, lasi nelitum Sorkari Gaonbura neli kamatlo, lasi alangli keso ta do, lasi alam ta la-an ningje-o thekthe seta alangtum meeting nangpadokok pen ajok alang ethe theni ningjedunlo, lasi alangli association alam ningjepondet pu. Seta lasi association do-an alangtum office pen seta Sorkari Gaonbura atum pen seta alangliphan diyaponpo pusi alanglitum aphan ta kediyaji aphan hukum hora chohanglo nelitum, lasi neli nat pen hoi seta, lasi kadokave Karbi Anglong arat do-an, paper media kelang akorte do-an seta anisi kelong eket keningje kechokche alamthe an ingkung isi ni chokche lake diyaponpo pusi neli choningri pensi neli lamthe la-ansi neli ingtonponkoklo. Kardom rat atum. Arnisi tarik 22 arni ladak neli boha along meeting pado-iklo, pen neliphan isi lamthe kaningjeji apor nangpi-iklo, lapen labangso kaningje neli party hoi alam ta pupe, office tame neli kaningjepon isi do-iklo, la association alam neli paphopondet, labangsosi neli lamboi kachipi, lasi neliphan lam kaningje kechokche kelele pusitame media pon asonte meksenlo. Lapen neli dak isi a-committee sengoi puta neli pudunde, pen bang aning ang pensi dak isi a-committee ke-form lone ke-form phe lone labang neli kechininde, sitame neli lam abang pute ningjedun-iklo, pen ahok la Dhansiri lapen Lumbajong labangso alam ta neli paleponlo, sitame neli lam kelet pine ta ningjeje, neli kelet portion mandetlo, la association alam abang ningjepon sap-ok katene pon ason-iklo, mat neli yok tame o-e, lason abang pute neli ningje-ikdetlo, neli ta katenelo. Ansi neli lamthe ington-ikkoklo. Tangte pini Prime Time birta lapu-ansi kangton-iklo. Kadokave aphan kurvangthu lapen dome thakme. Kardom.